Iti Region 1, pangpanggapan ti DOT apabilgan ti region kas scuba diving destination iti Pagilian. Kabayatan na LTO Region 1 papairtengen damat ti kampanyada kontra kadagiti kulurum alugan iti kalkalsada. Daytaken da dumadama gipaay ni Dayan Monica Tukay. Punteriya ti Department of Tourism a pagbalinan ti rehiyon kas scuba diving destination, babani ti pangisuwat ti Region 1 Dive Exploration and Assessment Project ang makaguyugoy kadagiti turista ken makadevelop ti sustainable dive tourism. Naisayang katisang nga pulungal daw nga underwater exploration iti taaw ti Ilocos Sur ken Ilocos Norte, idi Abril 29 aging nga Mayo 8. Ang mga impasimudag iti nabaknang ang marine biodiversity ken nakadulin nga underwater heritage. Babaan iti eksplorasyon, nadiskubre ti long-lost shipwreck, ang masarakan iti taaw ti Pasaling Bay, iti Pagudpod, ang papati adaytoy ti legendary IJN Hakumaru No. 2 World War II Japanese merchant tanker anay lubog, iti 1944. Iti Ilocos Norte, nangipay ti Department of Trade and Industry iti 7 ang notice of violation kadagiti negosyo ang naglabsing iti pagalagadan, kalpasan ay naisayang kat ti Fair Trade Laws Monitoring and Enforcement iti Sarat kan San Nicolas. May sa iti 7 ang negosyo tinangilako kadagiti uncertified fire extinguisher nga awanan iti Marcati Philippine Standard. Agarup sa nga pula apidaso tinaseluan ti DTI nga agatan iti 58,000 pesos. Tinam negosyo kot service and repair shop nga awanan iti akreditasyon. Sigun iti ahensya, 270 nga establishmento tinasukimat ti Consumer Protection Division nga agtungtungpal iti nasao alintag. Iti matlaon yon, pari iti agtultuloy a kampanya ti environmental sustainability, itantanduto ti probinsyal a gobyerno ti panakaaramid ti waste materials, kaspats ken decorative bricks. Kabinadang dati may sa pribado a kampanya, dagiti waste products, ang makulkolektar iti provincial capital building ken district hospitals, kat maaramid kas paso ang mabalin na mausar, kas pang disenyo iti nagduduma apasat ti probinsya. Libre nga ipaay ti kumpanya daytoy a decorative bricks, ken impasigurado da anay pasidong daytoy iti umno a panagproseso, tapno masalakniban saan laang dagiti umili, yang patipay iti aglawlaw. Agtultuloy a papartangan ti Land Transportation Office Region 1 ti roadside inspection ken anti-colorum campaign iti nagduduma apasat ti rehiyon tapno masiguro ti kinatalgad ken seguridad ti riding public iti rehiyon. Panggap ti operasyon na matiliw dagiti aglabsim kadagiti lintag ti transportasyon. Partikular dagiti illegal wenno colorum alugan nga agtartaray nga awan ti umno a prangkisa ken dokumento. Kastamat dagiti motorista nga aglabsing kadagiti paganurutan ti trapiko ken kinatalged iti kalsada. Nakapokus iti kampanya ti panangitantudo iti disiplina kadagiti driver ken operator. Babaan tinaan-anay a panang sukimat iti igid ti kalsada kadagiti lugan ti publiko, pribado alugan ken motorsiklo. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.